Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Martes na ngunyan, fetsa 16 kan Abril 2024. Ano man tabian kasiributan, mahal na Diyos dapat ang perminya tong ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Ecstasy, Extano, Programa ng Tingog kan Banwaan na minalaom na yaom po kamo nagdiretso ang mga paraan tabay kasabay ang pag-imbitar na mag-iriba-iba kita sa kud alas 10 pag Martes po sundo la kitang 10 a.m. Sa paagikan informasyon dyan sa luwas ang News Team and Mega Force Patrol Chief Jimmy Kumpadreng Kumpadreng Jomar, siyempre si Joshua Bino. Yaon man dyan sa Manibela, Henry Mata sa Samong Mobil. Sa Control Technical, si June Napolis. Sa newsroom, ang walang kapaguran, walang kasuko-suko. Diretso ang laban. News Director Mardela. Katabang si Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran. And siyempre, si Madam Razel Cortez in the house. Sinda po an mina surumada, asim nina abangkan mga istorya lokal, national, international, pati na po sa tuya pong social media. Yan ang nagkakabara sa nindong news sa internet kan DCGB. Si Jimus Barrios, katabang si Madam Shia Leron, pati naman po dyan sa production. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Ako man po ang sa indong servidor sa radyon, sa indong Public Information Officer ng Bayan. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sabi ni Sir Tony Reyes, Happy Marites Day. PIO 2025. Martes man nagargin tapading June Martes Marites Day. Yung mga Marites diyan, kumusta? Anong latest ba? Mga langyakay, murahin ko kayo diyan. Sige, Sir Tony, good morning tabi sa imo, Sir Tony. Diyan sa City Hall. Si Chief Jimmy aramon tada o mga dagdag pang istorya. Chief Jim Pade, good morning. Yes, salamat tabi Pade kapadagusan ni kan pagsubaybay niya to sa nagbuto kaso hapon na pagkahapon na istorya manungod sa ASF kung saan ang kamalig na sa kategoryang red tabi Pade. Kung bako pa si Sir Pancho Milla kan provincial vet na nakuha niya to ki informasyon ang breeding station ngaranan ta na so iguanin na laog breeding station digdi sa barangay Kabangan Kamalig. Oo, kataning sanay ni kan apaw yaon digdi nag-opisina si Sir Pancho Milla. Opo. Breeding station natural urig baka ang nagkakairiling niya to digdikan mga nagtalikod na daw. Ngunyan dai nagkonfirmar
digdi sa breeding station manungod sa siring na informasyon magin sa DA pigtaw sa satuya so numero kan Department of Agriculture Regional Office na pwede magtaram nag-upload kita kaso hapon ang sabi makolekta pa sa nadaasin daki data. Makolekta pa sa naning informasyones. Aha. Okay. Basado kay Dr. Pancho Milla, dahil pwedeng dahil magluwas nin detalye, asin ano ang aksyon na pigigibo kan DA, sa ibong kan sindaan sinintro, kan virus. Mhm. Samantalang grabe ang paghinguwa, kan provincial vet, kan Albay, na mabantayan ang mga entrance, mga tinampo, digdi sa Albay, mala, iguanin mga ASF checkpoint, na probinsya nin Albay Tabi Padi. Roger. Ngunyan, ani kinabigla na sana ni Dr. Pancho Milla na sa kataning sa nanyang opisina uminataki ang ASF. That's the irony. Tabi, kumpadreng Jimmy, gulping paghinguhan na Dok Pancho Mella so Albay, ginibuninda yung Albay Provincial Agriculture Office na yaon dyan nakapakete. Ano opisina ni Doc Pancho bilang provincial veterinary, grabe ang paghigos. Ang problema yung DA mismo na penetrate lugod yung DA nin ASF so sa indang mga mga urig diyan sa breeding station mismo nakataning kan opisina ni Doc Mella. Pagkatapos pinasyera niya to kaso hapon, wala man kita nakukuha lugod na informasyon sa sainda. Sararado lugod sa indang kunyan ngimot sa informasyon na Oo, kaipuhan pinasa- lugod din eh. Mhm. Pinasa kita sa Department of Agriculture, Mhm. wala man ki notisyang ipinagtao sa tuya, makulikta pa sa nadaki data. Roger. Silencio. Mhm. Ngunyan, parte kan na pagiging aktibo ni Dr. Pancho Milla, Mhm. na supposed to be, bako siya ang mapaluwas ka notisya, Mhm. kundi dahil niya matios tabi pa de, Roger. na albay sakop niya, siya ang provincial vet, dahil siya makonfirmar, and sa pakipaghuro niya to kay Dr. Pancho Milla, minaintro pa sa nakita, confirmed tulos imbag niya. Nako. So gustong sabihin sa lado ni Doc Pancho Mella, yaon diyan yung sense of urgency and nasasabutan ni Doc Pancho Mella na dapat ini iluwas sa publiko because aram niya ng kampang niya is a personal from media na iyon maluwas ka ini sa publiko. So nasasabutan ni Doc Pancho Mella ang urgency na dapat maisihan ini kan publiko. Oh, samantalang so point of origin kan informasyon na supposed to be yun mapaluwas, nagngangalas siya, natataday ito dahil nagluluwas. Mhm. Sige. Na ang protocol dapat gani so local chief executive, local na gobyerno, Mhm. lalo na si Mayor Kaloy Balo, dapat naisihan na ini. May mga coordination, may mga protocol nagigibuhon tulos kan tanganing dahil makakunayap ang virus tabi pa di. Oho. Dali pisilo ng pagkukurtar. Arog ba kan mga ehemplo kan mga inot sa Piodoran, sa First District, sa Pulangi. Makahirap pati kan mga may urigan, tapos urig. Budaan sa tuyaman sa parte kan media practice, we are not here na bukagon ang komunidad, but we are here to inform tanganing makareact accordingly su komunidad tanganing maproteheran ang sektor kan urigan. Aha. Bako na kita mapabukag, mapabida or mapawat kundi hilingon mo the mere fact na si Doc Pancho Mella nag-intro ka pa sana. Confirmed tulos aram ni Doc Pancho Mella na igwaning urgency and kay kuan maisyan ni kan komunidad. Tama si Doc Pancho Mella. Tama, we commend Doc Pancho Mella. Sige. Tapos very willing siya na Mhm. kung daing nga sinda magpaluwas ki informasyon, siya paluwas base sa kung anoan mandato sa iya pag-abot sa kung paano makukurtar ini. Primerong move nga niya, Mhm. nagkuatulo siya nin mga sample ki mga urig sa palibot kani. Palibot kan Kan point of origin. duman sa breeding station kan DA. So may mga urigan diyan. Oho. Nagkuada siya ngunyan
Ngunya na aldaw, maluwas ang resulta. And ugaring day akong number mo tabi pa de. Taysin ko kuta na so number ni Sir, di Dr. Pancho Milla. Oo. Danganing so further na detalye kay ni, Iyo. siya na ang makapagpaluwas. Nakasapon, limitado sa pagpaluwas sa satoy ki informasyon. Pigtatawan nga ni, giveaway niya sa breeding station o kaya sa Department of Agriculture. Kundi, ngunyan, binalo ko giraray so regional office kan Department of Agriculture. Ako nga niyang pigapot. Kung ano nga, confirm. Sige, Dok. Sige, Kaya ta. ko kinonfirmar na digdi sa kuan. Mhm. Sa probinsya, kada department, kan provincial BETME. Mm-mm. Kamo dapat niya ko ang mag-confirmar nga ni kani. Mhm. Tapos kung ano ang gigibon nindong aksyon, wait nga niya, makulikta nga kami kidata. Mhm. Sige, sige. So, gari, baliktad lugodan pahit. Na, sabi, dapat nga ni kani, isinatulos, pinaisin na so, local government unit through Mayor Caloy Baldo. Natuparan ko si Mayor Caloy Baldo sa saod, digdi Opo, sa Kamalig. opo. Inapot ko kung ano, pinaisi ka na niya ko kanikan DA. Noin po nga ako. Ay, sus. O, sige, sige, sige. Ngunyan, Mhm. masya si Mayor ang makoordinar da sa Department of Agriculture tungkol sa bagay na yun, which is baliktad. Mhm. Si Mayor na lugod ang ma-follow up, samantalang siya dapat ang inot na papaisihon kay ni Mhm. sa bagay na ni. Anday ko maintindihan kung paano nakuha ni Dr. Pancho Milla so informasyon. Mhm. In magin si Dr. Pancho Milla, naghahapot man sa tuya, paano ta nakuha so informasyon? Mhm. Pero ano yan, positive na penetrate na yung albay ning ASF na ikuta na so piglilikay-likayan kan mga veterinaryo na dai makalaog di salbay because it will affect the hog industry and the food supply kan urig digdi sa albay. Correct. Mhm. Sige. Oo, so, garing daya akong number mo pare. Tanganing si Dr. Pancho Milla, o to kaya siya sa aday ko nabanggitan sa lugar, medyo may distansya, taga-interview ko kuta na, through cellphone, pwedeng apodan, Sige. makol niya to, si Oho. Dr. Pancho Milla. Tangani na mas malinawan tungkol sa bagay nito. Within this day, maaraman sa resulta kay itong mga blood sample, kung positive, kung bako. Biyo. Okay. Sige, tabi. So, pinagkukontak ko si Doc Pancho, bad lamang May number ka, okay. nagri-ring, bad lamang maakomodar kita ni Doc Pancho. Yan. Sige. Nasa linya, Chief Jimmy, nasa linya po kay si Doc Oo, Pancho. ako muna, katabi pa din. Thank you. Sige, thank you so much. Doc Pancho, maray na aga, si Pio po kandi si GB. Hello? Doc Pancho? Hello? Gari may kuan, gari may pagtiripo na. Gari may pagtiripo na pinag-atindiran. Nadadangog ta sa background. May pagtiripo na pinagkukunyan, atindiran si Doc Pancho Milla. Pinagsimbag man sa tuyang call. Thank you so much, Tabi Doc. We understand, Tabi. Daig gayud makaka-akomodar sa tuya ta arog kay ni mananggad busy na iyan. So we try kay kunyan kay Mayor Caloy na Baldo kan Kamalig kung naka-coordinar na sinda tanganing at least manduhan niya man itong so sa iyang agriculturist diyan na kunyan sa munisipyo tad diyan makukuha itong pinagasabing positive na mga urig sa breeding station daw kan kunyan kan DA kataning kan apaw hindi madali sa nata na apudan ta si Mayor Caloy na Baldo kunya na tanasabatan man dani sayang igo garing iyon problema pag kunya na araw kay mga alas 9 na may pagtiripo na pinag-atinderan si kunyan si Doc Pancho na Milla. Okay, so it's okay. Makanta si Mayor Caloy na lang tabi tibaad mapakihurunan ta kun kunyan igwananin ipinagbaba siyang direktiba sa iyang kuan ining municipal agriculturist to avert the situation and iyan na ariglar na iyan na sitwasyon na dyan ng ASF daw sa Kamalig. Na i-report ini kasuhapon ni kumpadreng Jimmy sa programa niya to na Bicol Target. And basado sa report ni kumpadreng Jimmy,
duman sa pagkipag-ulay niya kay Doc Pancho Milla, it's positive daw na nalaog ng albay kang African swine fever. Inibagang mina apektar sa kunyan sa mga urig, saro pang call baka busy man iyon super grabe ang effort kay ni kan kunyan kan probinsya kan provincial agriculture veterinary dahil makalaog kundi paano yan. Ang sabi kaswapon sa report ni kumpadreng Jimmy, ni Chief Jimmy, yung mga sa dispersal pa nga ini. Ang problema kung iguanan ning na-distriburan ka ini, na mga urig na yan. So paano na yan? O sige tabi. Day pareho po na nakakonect kita pero no reply sa satuyang mga dapat na makahuron Okay, so hanggang dyan lang po muna tabi. Ang satuyang informasyon sa bagay na yan. Takasuhapon nga ni, sabi ta, to recap, si Chief Jimmy ang nakakuha kang informasyon na positive daw ining ASF, African Swine Fever, na nakalaog na sa albay. Yung mga hag dispersal naapektaran. Nayaundangan sa breeding station kan Kamalig, diyan sa Kamalig, kan DA. Ngunyan, kan pinag-ugid ni Chief Jimmy ang istorya, nagpasiring kay Doc Pancho Milla, naturalmente, saro iyan sa mga frontliners baga, ang ahensya di gobyerno yung provincial veterinarian. Ang sabi ni Doc Pancho, confirm kaya tulos. So gustong sabihon, si Doc Pancho Milla knows the urgency na kaipuhan talaga ini maaraman kan publiko. Di in the fact na midbid niya si kumpadreng Jimmy na taga-media, and pag taga-media naghuron sa imo, not unless na nagtaram kang off the record o dahil nga na ipag-broadcast, dispe siya nire-respetari dahil man nagtaram ang Doc Pancho Milla. So gusto ilinuwas ni Pading Jimmy. Sabi ta na nga ni, on our part, we are not here to create chaos and confusion, but we are here to inform the public, tanganing makareact accordingly, tang mga sources niya to hali mismo sa mga otoridad. Bako itong sa makareact ning sala. Takon sa insain yan makukuha ang mga informasyon na sa naman niyan. Malakop sa Facebook, malakop sa text, sa Messenger, sa iba pang mga kung anong platform. Mas marin itong digdi sa mainstream media, makatabang kita. Kundi pag-araw ka na very limited tab yan sa tuwing nakukuha ang mga resource person, we leave it as it is muna tabi. Tadi pisil. Kung yan, remember, anong taon ito so nagkaigo kita digdinin ASF man sa Albay na kunyan, nagkaigo ning kaling, itong sumanga kunyan, sumanga sa Origan na industriya dyan baga, mercy killing sumanga orig sa laog ni nagkapirang radius, hali duman sa halimbawa, igwaning Origan sa arog kaining barangay, masukol sinda ning pirang metros ito, palibot, kung pirang metros iyan, sugabos na mga orig dyan, naaagihan ka na sirkulong iyan, i-mercy killing yan, tanganing day na maglakop, iyan na helang kan ASF sa mga orig. So, apektado po, an kunyan, an industriya kan mag-uurig. Although, an sabi baga kayan kan mga doktor, kaito pa nadangog tana ini na dai man makakabalyo sa tao ang helang na ASF. The problem is yung food supply chain makukunyan, maaapektaran, and yung industry, yung hog industry, maaapektaran. Yan, yun na nga yan. Ang problema pata yung dispersal program daw yun kan DA, sabi kaswapo ni Chief Jimmy. Yan. So yun, as it is muna tabi, apulon ta kung nakaroon ta si Doc Pancho Milla, ang sa tuyang yapot duman is yung corresponding action, measure na pinagigibo na kang provincial government of Albay na ma-contain na ini. Takon baga nakalaog na ma-contain dahil na ma-soften up yung damage. Damage control na kita tabi ngunyan. And duman man ki Mayor Kaloy Kutana, mahaputa, it being the fact na duman sa iyang munisipyo iyan na makukuha na breeding station, kung na so direktiba niya, I presuppose iguana iyan na ipinagtao man sa iyang municipal agriculturist. Nakahuro na ni Chief Jimmy, si Mayor Kaloy, sa Saudan mismo kan Kamalig,
Day pa man na-informaran ka yan na supposedly dapat ipipararam yan tulos. Ngunyan yung mga blood samples daw nakapadara na sa regional laboratory ata, maisyan ngunyan for further confirmatory results. Yan. Pero aram yan kan mga veterinaryo. Yung symptoms, aram yan. Mga symptoms na yan, tabi, sa mga origan. So, dipisil baga yun, Pag si Jun, di ba Jun magbababoy ka din? Dipisil pag naafektaran ang sa imong industriya. You will be having a setback na grabe ang epekto sa imo bilang bako yun, Jun? Grabe ang kalugihan. So, ay nako. Sige, diretso muna kita kan mga istorya. Hali pa dyan sa si Pading Jimmy, si Chief Jimmy. Baka may pagtiripon kay si Doc Pancho. Pinag-on niya yung call, pinag-accept niya yung call natin. Pero baka may sa pagtiripon So we understand tabi si Pading Jimmy. Sandali muna. Sige, si Pading Jimmy muna, Chief Jimmy. Aramon tan mga dagdag pa, Chief Jim. Yes, Pade. Nasa veterinary mission sa Caravan, si Dr. Pancho Amelia sa Barangay Paul Ba. Biribisi ito ngunyan tabi, Pade. Ayun. Ngunyan, ang alternative niya to sa DA mismo. Yan, nakuha niya to. Yan si tagapagtaram, si Madam Lobelia Guarin. Siya pwede na mag-confirmar and an action. Paano, so investigasyon ninda tungkol sa pagbutuang ini kan ASF digdi sa breeding station sa Barangay Kabangan kan Kamalig. And basado digdi sa pagpa-share niya to, inapot niya to sa mga yaon digdi ko di gwapang orig. Ang sabi, dai nakiurig. Dai sabot kon dinispos na o ginaradada o talagang dai nakiurig digdi. Ayun. Oho. So at least igwa na ning level of kunyan assurance na so rigday na day talang aram kung sa ina ito sa mga rig kung pinag-dispose na susug sa protocol or baka kung nakadirisperse day tasabot. Day naman ito kung kung positive ito, day man ito pwedeng i-disperse na. Day na. Talagang ikakaling na ito. O day kitakaan ka ditalita. Sa inda nga ni dapat maghahalian ditalitabi pa di. So yan pero ini kumpadreng Jimmy, ining number nito na umuuda pangaran. Nakausip mo ni tabi kumpadreng Jimmy. Munya pasanana ka horon ko. Anong taramon? Hello Chief Jimmy. Nag-confirm na siya. Makuha siya kan dite. Pigbabasa na sana niya sudate and supposed presumably tapos na mabasa. Sige takanon ta sige sige, bye-bye. Sige, thank you so much sa kumpadreng Jimmy. Ali dyan sa imong area of responsibility. Tama si Doc Pancho is very busy, nasa Paul Baligaw daw, sabi ni Chief Jimmy. Kaya di kita man kunyang ka ito ma-entertain si Mayor Kaloyman, igwa man iyan pag-araw ka na dahil nagsisimbag, igwa iyanin mga pinag-asikaso man na in line of the respective line of responsibility. Sige, kukontakon ko ni off-air ngo na tabi June nga ning daiman mabigla, ihabol mo na dyan ang mga dapat na hanap buhay. Tabata hanggang alas 10 man sana kita. And ma-time check na muna kita, then we will be right back. Oras Pilipinas, it's 9:27. Ang oras hatod sa Indokang. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Tanduay, Rum 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Some energy drinks promise power, but are more like this. What you need is this. New Predator Energy Drink. Rule your kingdom. Now sells for only 17 pesos. New Predator Energy Drink, now available in the Philippines. Buy now at your nearest convenience store for only 17 pesos. SRP. Buhat! Lakas! Kaya ko rin ba? Ang mahirap mukhang madali basta pinaghandaan at may Revicon Forte. May calcium, magnesium at amino acids na tumutulong ikondisyon ang muscle at buto. Dapat may exercise at proper diet, ha? Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Igwa akong may picture, tuwa na bisto mo. Si Jessop Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso, minapulos na, ipapadagos ni Jessop Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessop Salceda. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5 at 10 piso! Daming ko premyo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Ginebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Ginebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng cup o selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH FTA SFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, alaksan if aragad.
Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much June. Nako, bokya tayo lahat sa tinatawagan natin ngayong morning. We're very sorry. We've tried our very best. Tabi na ma-continue niya to ang informasyon na mahitao sa publiko through the authorities na dapat niya itong makaroon. Pero we understand tabi primero igwanin mga trabaho man iyan na of much greater weight na dapat na maatinderan, kaya we understand, we will give way Sara Mayor Kaloy igwaning pigatinderan na trabaho na mas dakula pa, and we will give way. Sara Doc Pancho, si Doc Pancho pinag-on yung cellphone, okay yun tabi pinadangog gani sa tuya so okasyon thank you so much. And itong sa pigtaon ni Chief Jimmy yung sa DA twice kitang nag-dial, nag-ring ang phone, but no one answers tabi so yan lang po muna tabi, we leave it as it is. Basta yung ASF daw po tabi yaon na mismo sa Albay, yaon mismo sa breeding station yung mga nagka-afektaran daw na urig kan DA dyan sa Kamalig. And ingat-ingat lang tabi Otronta, we are not here to create chaos and misinformation and salang information, kundi ang tigibumingani
pinaghahanap mi sa mga taong dapat na makapagtao kay tamang statement. Tanganing makareact kita accordingly. Ano? Sige, dire-diretso kita kan istorya. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Isihunta daw ang mga darama na informasyon ni Pading Al. Pading Al, good morning. Please go ahead. What's happening? Thank you so much, Pade. Good morning. Kung magtugot na ang city government kan Legazpi sa Binyo kan Magayon Festival na magamit ang tinampo sa atabangan kan Kapitolyo, pasiring sa may Apsimo, saro ining barometro sa relasyon kan Lagman asin Rosal. Nyan. Yan ang pig-obserbaran ngo niyan kan ibang politiko asin ibang leaderes digdi sa Albay, lalo na digdi sa Legazpi City, digdi sa nagraning Magayon Festival sa Mayo. Opo. Dahil manunotaran na kansarong simana pa na pigalat kan provincial government kan Albay ang formal na kasimbagan ni Alcalde J. Rosal sa approval man kan sanggunian panglungsod na matugutan sindang magamit na mayor na venue kan mga aktibidades sa Magayon ining City Road sa tubangan kan Kapitolyo. Ini man na Governor Locsin Street pasiring sa may Apsimo. Ang siring na pigalat na ipa ninkonfirmasyon sa ngunyan alagad posibleng ngunyan na alda o pade. Yes. Pero ini sa pigantabayanta na maging development sa sanggunian palunsod kan Legazpi kung matutukar ngunyan sa sendang regular na sesyon. Iyan kung iguanan ning proper referral. Aha. In fact, kumpadreng Alanota, we will make use of our time. Hanggang 10 lang kita. I'll cut you short. Kaso bago, may nakaroon akong sarong konsehal dyan sa Legazpi. Dahil pa siya ning ideya kung dahil pa din nag-agid ang komunikasyon insofar as yung sa iya man na representation is concerned. Dahil pa siyang nababasang impormasyon manungod dyan sa bagay na pinagre-report mo. And sabi niya, tibaad ngayang ngunyan, ma-refer na sa samoy asang gunian panlunsod. Yan. And in connection with that, kumpadreng Al, na follow up taman sa Kapitolyo sa paagi ni Provincial Engineer Dante Baclao parte bagasinda kan technical working group ta sinda sa physical preparation facilities and everything. Ang totoo palang kan kumpadreng Al, nagpasiguro na sinda. Nakaukod na sinda last year kan nangyari. Iguan na palan sinda ngunyan ning opisyal na komunikasyon ipinadara sa Civil Aviation Authority of the Philippines and sa Technical Operations Group 5, yung TOG 5 dyan sa Philippine Air Force, praying for them to be granted ang provincial government giraray na gamiton ang old domestic airport compound para sa katuyuhan na yan. Pasiguro na nakaukod na sinda last year na linaygay baga dyan sa city government yung pag-aprobar kaan and kan madali na sa okasyon nagpa-apod maning pagtripon. Pag-apod kang pagtripon na manungod sa bagay ng pagrurunan duman pa ilidatag so kadakulo na kondisyones. Tama tatay pa ngunyan na pwedeng maulit pa ngunyan kaya kunya na makuampa ini ma-plant sa pa pero ang sabi ni Provincial Engineer Dante Baclao pasiguro na nga kita. In fact igwang mga konsiderasyones man na pinaghihiling na may kundigdi magamit sa Peñaranda Park igwan ning araw kaining mga bentahe and disbentahe. Kung duman naman sa old airport compound igwan ning araw kaining bentahe igwan disbentahe. Saro sa mga disbentahe kung halimbawa sa Peñaranda Park gagamiton is yung traffic. Nagdadakol talagang autongon yan sa Legazpi. Ikadua, so mga negosyos man yan tibaad maafektaran man. So mga igwa man baga dyan ng negosyos baga tabi. Although dahil man yung masyadong inom-inuman na baga dyan. And ikadua, so maiskwela pa baga niya. So gabos yan pinagkukonsidera. So taking in consideration these matters, nagpapasiguro sinda sa old airport compound.
Correct. Tabata pirang aldaw na sana, pitsa 16 na baga. Yes, oho. 15 dias na sana, mapo na. Oho, sige. Kulang na sa oras. Kaya anyway, mga latest na nakukuha feedback mo niyan Oho. sa Kapitolyo, sabi ka ni bang politiko, hilingon ta. Digdi mahiling, kumbaga barometro ini, na hilingon ta ang sitwasyon na magtugot ang city government. Iyo. As in, tugutan nga ni, ang administrasyon ni Governor Adorne Grex Lagman. Iyo. Itugot yan sa indang kagadang. Ang interpretasyon kaniba, maray na relasyon. Ibaga, tama, barometro mananggad. Kung maray ang relasyon kan mga lagban, buda mga Rosal. Isipon mo, ano man ang kasalan ni Governor Grex sa mga Rosal na si Governor Grex yung masa na baga so beneficiaryo dahil man nga isa kasabay duman sa protesta baga kay itong so ang kanakaaging aram ta naman sana siya so beneficiaryo ta siya so nagtukaw bilang gobernador na dahil niya man pinagtutuyo. Dapat na konsideraron man yan kan mga Rosal. Para man sa tao ining Magayon Festival bako dapat na konsideraron man kan city government. Yan, tama. Tapos ano bagang ang gulo pangon niya, napigaabangan ang mga agam-agam na baka maging magkaalyado na ang duwang kampo. Iyo. This coming 2025 election. Nagbutwa man nagadang impormasyon antan, sabi, may impormasyon man na hali dyan sa grupo kan mga lagman, they are taking in consideration also na baka gibuhon na busy gobernador coming from the Rosals. Correct. Yan taking in consideration kung dahil mag-decision man si Governor Royal na magbulta man as Governor. Governor. Sige. Bigala ta mga development na yan. Resulta kan kaso. And yun nga nini. So mga update mga development kan mga local issues mo niyan. May relasyon sa Magayon Festival. Iyo. And pigil interpretar naman kaniba na may connection naman sa politika. Roger, sige. Tabi pa din, mga update today, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa mga dagdag na istorya. In fact, pwede nang gibuhan nga nini, maski sa tuyang news online, i-quote na lang si Engineer Dante Baclao na igwa na sinang komunikasyon sa Civil Aviation Authority of the Philippines bilang pasiguro requesting, praying for them na tugutan na gamiton girarae na Old Airport Compound para sa Magayon Festival. Plus, igasin ng parallel communication pa sa TOG-5, sa Technical Operations Group 5 kan Philippine Air Force na yun, sako pa bagayan military reservation yan na ipagamit sa Siri na Katuyan bilang pa siguro kung laygayon naman yan umalaygay sa city government yung request kang provincial government of Albay na tugutan na gamiton yan na tinampong yan dyan sa may atubangan kan Kapitolyo pasiring dyan sa may Apsemo and then Locsin Street na yan para sa Magayon Festival. Yung Peñaranda Park, yung parke mismo itinugot na kan Department of Public Works and Highways District 2 District Engineering 2. Dapat ko taan na baga, tatrabahohon an ngunyan, papakarayon iyan, i-renovate iyan. So, pinenjente mo na ito. Tapig konsiderar man. So, may Magayon Festival, sige, pwedeng gamitin yung parke. Ang problema, yung kalye. Yung kalye baga, sakop yan kan city government tabi. Yung DA daw, tatawag after 10 minutes, iyan kung abutin pa kang programa ta. Hanggang alas 6 lang po kita, may mga commercials pa kita. May report kita kay Joshua Binohale. Joshua, good morning. Go ahead. Hello Joshua, paki-establish muna ng VHF. Medyo maluya yung connection. Baka di abot ng... Go ahead Joshua, go ahead. Sabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay sa dagdag na bareta. Kumbaga sa karni, dulag na makunit. Kini Sir Pio ang pasistema. Kada bes na mapashare kita sa opisina kan water supplier sa munisipyo kan Daraga Albay. Ining prime water. Filming di ka tanaka diretso sundo sana sa Guardia. Kaya kasabago kay Sir Pio nagpashare kita. Iyo. Sa halos daing aldaw na di kita receiving reklamo concerns. Yan. Alay sa mga Daragaños may kinaraman nga na sa maluyang supply nin tubig. Alaga dito bago sa pagbalo ta naman bako sa nanganin ni siguro 5 beses. Iyo. Sana ang simbag kang guard para pa man nga si branch manager kan prime water Madam Bunghati. Yan din niya baka pwede
So, manamyan to na mo na kan water district. Opo. Taramon man kan general manager umano kan water district. Kung sa mga interviews ng rin kayan, dumana sa na ngayon sa water. Garo ka na so ping-pong. Tigpapasa-pasa. Gustong sabihon, daining gustong magtarampas ang unyan. Correct. Dahil kitang makukuha ang informasyon, to no avail despite the increased level of anxiety ng unyan kan mga taga-daraga, manunungod sa supply ng tubig both quality and quantity wise. Siya tulad Sergio ta sa padagos tanganing paghingawa niya kung baka may ibang tao na pwedeng makauron. Wala man niya kay ibang authorized kundi si branch manager sa nangaya na sa oras kan pagdumanta mga alas 9:15 wala pa man sa opisina. We will give them time. Basta ang effort na yaon, ang effort na sanggatos sobra pa porsyento, tanganing day kita mabasol, day kita ma-remiss kan sa tuyang duty. Water is life. Open man ba sa tunglig niya kung halimbawa sindaman ang mag-initiate. Yan. Sa paghingawa tabi Sergio na makakuha naman ko din simbag. Tanganin nang may ma-share kita sa mga daragenyos kundi sa yan zero info pa tawara man so pwede pang magtara. We leave it as it is muna. Pero idiretso ta. Hagko na alas 11 ako mag-abot dyan. Sag ko na tumaram na habo mi na. Habo mi talaga. Pero ikaw man baga ni pinagsabi na pag obvious na wag na. Yes. Sabi na baga let them lose you. Sige. Yes, tabi Sergio. So, yan ang dagdag na impormasyon. Alidig din sa lawas kay Bahan ko si Boy Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Ali dyan sa luwas. Ay, nako, Jun. Papaano kayo ni Jun Tabe? Sandali, meron ba? May habol tayo. We barely have 10 minutes na lang bago mag-alas 10. Papasok na po yung DSWD5. Nasa kainitan ng semana. Nagbubutuan mga impormasyones. Nagkikiri-kiti. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa din, Pio. Good morning sa mga parantabay. Dahil na makapabulang sikap sa barangay. Nata. Na day paisihon, daing resolusyon ng sanggunian baya barangay. Aha. Bakakay. Yan. Ini ang pigbibilo ko niyan na ordinansa matapos mariparon ni Kagawad Adonis Bombales na may mga pabulang sa mga barangay. Oo. Na dahil nakaisip sa Kagawad kung siya nagpabulang. Dahil nag-agi sa tamang tubo. Oo. Ang sistema sa nada, may nasurat si Kapitan sa Sanggunian Bayan. Mapula ngayon kami tamapista sa mo. Tapos, iwalat sa naan surat sa opisina. Dahil nga bina-appreciate si Kapitan sa Sanggunian, takani na magsimbag sa mga kahaputan o kung ano pa man. Dakul pa ang sistema pa ni Kagawad Bombales na dahil man hilig magpabulang sikap, may madiya ng mga kapitalista para bulang. Mapista ngayon sa Indo. Kami na nga mapabulang, ngunit ngayang kantidaw sa imo na ngayon, kami nang bala. Pang-rekado. Okay na ngayon sa imo. Sige na ngayon, suratin na ngayon dumansang ko na yan na mapabulang ka. Alang iya. Dahil pagkay sila amang sumang kagawad, may nagpabulang na sa barangay Sinda. Dahil nakaabot. Dahil nakaabot na informasyon lang yakap. Ang may pangrekado sa naso kapitan. Dahil kung sinabi kaan, basta dahil nakaabot na informasyon. Sinabi mo katubago. Pangrekado sa kapitan. Lang yakap. Dahil lang kayo na Paringkiyo, magkakaiguanin committee hearing sa Lunes, ang Committee on Barangay Affairs sa Sinang Committee on Laws, patado sa pagbubusol man, salesperson ni Bakakay Municipal Councilor Adonis Bombales. Yan. Tangani na pagadalan ang sistema ini. Mawot kang konsyal na daina pwede ang basta surat na mapabulang, kundi kaipuan may resolusyon na ang barangay na nagtutukot kan pabulang na iyan sa kaidang barangay. Kaya po may resolusyon na.
sinabi ni Bumbales na ini papaagin hindi sa sarong ordinansa na pagdaing resolusyon dahil hindi matutukutan magpabulang Tama man. sa indang barangay. Tama man, kunya na yan, it is within the purview of the law na kayo po mag-agi sa mga arog mananggadkan. Bako ito yung basto sa na, ano yun sa imo? Magpabulang na! Nga ni manda na kung igwa antoson, makaanto sa gabos. Everybody happy. Everybody happy. Walang iyak. Kung dahil ngayon, di man mapirma ito. Wag tayo pinirman sa resolusyon dahil nakakoki mayoriya, di dahil. Dahil ako nag-phone kan mga insinuasyonis mo, ikaw nag-phone, kumpadre. Hugas ka mo tako. Hugas ka mo. Basta, ang katuyuan man sana. Ang katuyuan man sana, susok kay Bumbales. Correct. Makaisi ang miyembro kang konseho iagi sa tamang proseso. Tama. Bako na ang kahuron sa naso kapitan. Yan. So kapitan dahil na nga ni mina formal na impormasyon minataw sa sanggunian. Kung di isabihan na sana dahil ibang ano ini. So ibang kagawad, may mapabulang dyan dahil nagkakparkaralo. Kahurong kunaan. Ay, dago. Tama masikap si Kagawad Bumbales. Umagi sa tamang prosedimiento. Sige. Roger, Ronald. At dahil lang taday manining magkakaigwanin na penal clause. Dahil nakaipuan kayo ng tulong reading. Yes. Dahil nakaipuan na ipaarapot pa sa mga barangay. Kundi sasaapagi sa nakansarong committee meeting, pwede na ining maaprobaran sa sunod na sesyon kan Sanggunian Bayan kan Bakakay. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Tama yan na mag-agi sa arog man lamang kan protocol. It is within the legal purview of the law na sunodon na araw ka na proseso. Wala mang resolusyon na arog kayo ni mapabulang ta fiesta man. Pigtutugutan man ang kan local government code and igaw maning paisi man lamang Sangguniang Bayan. Panganing ang gabos legal. Dabe. Salamat kan sa idong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan